kama tuamini Yesu, kama tufiche dhambi, kama moyoni mwetu tafika mtoni pa mbingu. Kama tuamini Yesu, kama tufiche dhambi, tukikusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia kweli wewe karamu iliyo Niki kiwazo icho ni kimwe. Sema haleluya. Haleluya. Icho ni kimwe kera mbonye mufite ikibazo. Icya kabiri, iyo bavuze ngo mukoma amashi nta muntu ufite ibikomere mu ntoki, ico naco ni kindi kibazo. Muzamwikiriza nibavuga ngo bakoma amashi, mukoma amashi, muvuge ngo haleluya. Haleluya. Kandi urabona ko mpaye ndeba hano abakaba aribo bavuga, aba nabo bakama basa nkaho ntari muntu. Tuzamura ibiganza twese. Sema haleluya. Haleluya. Uzamwikiriza niyo suku y'amateraniro. Apana umuntu kuguma kavuga hano mugasa nkaho mutahamwumva ibyo arimo. Ko nuko kera ndahuguye, Imana ibamugisha kandi mubikurikize. Hari ukumva ariko ntukora icyo bavuze. Mwumve kandi mushire mu bikorwa. Mumerewe neza se? Turashima Imana ko turi hano. Imana ihabwa icubahiro. Tiwumva kera ko mugize cya kibazo. Sinzi kabisa, simbaye menye kuntu muri sinzi. Haleluya. Haleluya. Tumaze icyumweru turi muri Kongo, Ibukavu ni Cyangugu mwivuga butumwa. Imana yabanye natwe. Ubu nyine biragoye ku bakongomani kwambuka muri Kongo, ariko twagenze neza tugaruka neza nta kibazo tugize. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Turashima Imana kubana namwe mwese inshuti n'abavandimwe. Aha ni mu rugo twishimiye kubona umushumba mukuru. Imana ibamugisha ko iki giterane uzukizamo. Abapasteri benshi kuri anti bakunda gutarama. Kunda nyine bakunda gutarama nyine. Nuko ariko Imana iguha ukunda aba bana, izi zose ni intama zawe. Iyo uzirimo rero uzicayemo buriya baza bamererwa neza. Imana rero iguha umugisha kandi turabakunda cyane, muri ababyeyi beza. Twishimiye kubana na pasteri wacu wo muri Kenya. Ndagira ngo nta kibazo dufitanye. Hari ukuntu abantu bazahurira mu ivuga butumwa batamereshanye neza.
iri muhira ari ibintu biza bigongana gutya, ariko ni umushumba wacu, ni perezida wacu, ndagira ngo tuza tuganduka iyo turi. Imana iguhe umugisha rero ko turi kumwe nawe hano, naza mbibwira ruboneka tumuntu w'iwacu baheza mikoro akinanirwa, ahabona abantu b'iwacu guke bose bamukikije, nawe nyine nuko kureba uko ahagaze. Turashima Imana rero ko turi kumwe nawe, Imana iguhe umugisha. Sema haleluya. Haleluya. Nta mwanya w'ubusa mu materaniro, umwanya bene uyu nguyu ngo nuwo kuramya, ngo ntibintu ngo ntibirafata bigafata ryarize, biza bitangira gufata umuntu akiri muhira, niyo biza bitangira gufata, twageraga bikaguma bikaka. Ejo nagize umunezero ntarabona kuva mbayeho, twari mu modoka turaza, tugeze mu nzira bashiramo indirimbo ivuga ngo, ngira ngo ni Museveni wayiririmbye, kuna muji uko juu umejengwa naye Mungu, kuna mto moja wenye maji mazima kabisa, tutakusanyika huko penye mto mwema sana, tutakusanyika na Kristo kwenye mto wa maji. Haleluya! Haleluya. Muzamukira ngo niki kizojana abantu mu ijuru, ni umunezero. Ibintu bamo tuzubona muri telefone ko abama ama option menshi, iyo ukanze kuri galeri gucya amafoto azayama yipanga, option izoterura abantu kabajana mu ijuru, ni umunezero. Sinzi rero aho uzoca utagira umunezero wo mu nzu y'Imana, sinzi amenye ikintu, nta hantu uzoca gucya utagira umunezero wo mu nzu y'Imana. Haleluya. Bima umuntu utagira umunezero wo mu ikanisa, uhebe niyo mababa azatugurutsa tukabana na Yesu. Asifiwe. Ko ndabona ko ntaririmba cyane, turaza nko gusirimba ko mbaye numva kuririmba sinka cyane, ko ndabona ko tuza gusirimba kuko niko mbaye numva ndimo kugira umunezero. Pastor, sindi mu kumenya umutima wanje ugatera vuba, hasa n'umuntu nanje ugiye nko kugira ngo hypertension kubera umunezero. Kama tuamini Yesu, kama tufiche zambi, kama mwalimu tafika mtoni mbingu, kama tuamini Yesu, kama tufiche zambi, Kusanyika huko penye mto mwema sana, tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazima. Haleluya. bakushira magasirimba papa ucurange nyine bene ukunguku kwiza. Ese uko twabaye gute pastor? Nuko nyine Simpamenye uko twabaye n'ukuri. umeze neza. Ngaho curanga buke abantu biwacu bakeya baze tu, n'abantu bashitsi bavuye i Burundi. Haleluya. Kusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia aikweli karamu iliyo bora, atuandalia aikweli karamu iliyo bora. Furaha ya ulimwengu
tumekusanyika kwa jina la Mungu Baba, atuandalia kweli kweli karamu, karamu iliyo bora. tuandalia Atuandalia kweli karamu, iliyo bora. tuandalia Atuandalia kweli karamu iliyo bora. vumilia Tukivumilia okomu wa mashindano, mbinguni tutawa aiona wa Kristo. wapenzi wote Tatawanyika huko, amina tuwote umoja. yo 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 ka nyumbani Mwa Baba milele milele tutapo aika nyumbani mwa Baba milele tutapo mwa Baba milele tutapo mwa Baba milele tutapo ai milele tutapo yasurimiza zina ryawe rihimbazwe amina milele tutapo milele tutapo nyumbani mwa Baba milele tutapo nyumbani mwa Baba milele tutapo haleluya milele tutapo haleluya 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 ai milele tutapo haleluya yasurimiza ndio ai baba we tuzamura ibiganza hejuru, muzamura amaboko aheke. Ubushize ndi hano hari umuntu wambwiye ngo nazanye amakari, uno no waje ngo wagize amakari. Asifiwe. Takundiga
ko nta muntu uzi ubiporogaramu Hallelujah. usubira ucurange gutyo aho watoye note ntuva Hey! curanga Shambulia! Pima! Musekera naza asenga Imana.